Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Dikenê go min dibîne, qurban çi xwin şêrîn e. Dikenê go min dibîne, qurban çi xwin şêrîn e. Xwedê wê bistirîne, lê heyva li erdê ye. Xwedê wê bistirîne, lê heyva li erdê ye. Allah Allah. Di xew de tim dibînim, ez wê ji xwe re tînim. Di xew de tim dibînim, ez wê ji xwe re tînim. Lê li ser har û dînim, qurban çi bejin lê ye. Lê li ser har û dînim, qurban çi bejin lê ye. Xwedê bikne sîbê min, mehbûba vî dilê min. Xwedê bikne sîbê min, mehbûba vî dilê min. Ah dermanê birînê min, kenek ji kenê wê ye. Dermanê birînê min, kenek ji kenê wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Silav û rêz û hezkirin bo hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya we, bernameya Hunervîn. Xelekek nû ji bernameya we, bernameya Hunervîn dest pê dikî wekî her car û her xelek. Li gel min ez birayê we Îbo Can im. Mêvanê xeleka min ya vê heftiyê hunermendê navdar û hezkirî, pabendê stran û muzîka kurdî ya resen, hunermendê navdar û hezkirî, Hunermend Lorens Amûdî. Hunermend Lorens hûn bi xêrê hatine Rojava. Hûn bi xêrê hatine bernameya me û êzgeha Bûyerê fê. Ser çavê min, ser serê min. Ez kêfxweş im îro ku ez li nav we me û ez li welatê xwe me Rojavayê Kurdistanê û bi hazirbûna vî bernameyê xweş ez lê guhdar dikim û ez temaşe jî dikim her dem. Hêvîdar im ku her tim hûn serkeftî bin ser sera û ser çawa. Gelek spas, em jî gelekî kêfxweş in dîsa bi hatina te. Hema em yekser li stranekê guhdarî bikin. Lorensê Delal. Ser çavê min, ser serê min. Tê çi ji me re bêje? Min wek dibêje piçekî wext teng bû jî em bên gor ana we li stranê guhdar kir em ê kenê te bêjin a yekem ji gotinê Ehmed Bavê Alan e silavê me jê re û awazê Staz Hozan Hisên ew jî hevalekî min e mamosteyê muzîsyen e ew jî muzîk li Elmanya dijî ez ê we ji we re bêjim. Belê fermo. Ser çavê. Kenê te dixewda dibînim. Şew nema xew na xemgîn im Kenê te di xew da dibînim Şew nema xew na xemgîn im Ez dixwazim te bibînim Buharim ser Feraşînim ez dixwazim te bibînim Buharim ser feraşînim. Bi berastî ma tu kanî Te agir berda vî canî Bi berastî ma tu kanî Tu him şevî him beyanî Tu him şevî him beyanî. Derê xewna te girtiye ma dilê te li cem kê ye. Derê xewna te girtiye ma dilê te li cem kê ye. Her du çavên te zelal in, rûyê te şew qaso ye. Her du çavên te zelal in, rûyê te şew qaso ye. Ez rastî me te digerim Êşa dilê wê te hilgirim Ez rastî me te digerim Êşa dilê wê te hilgirim Êşa dilê te hilgirim. baran Ger ez hatim bibe sêwan Ger tu hatî ez bibim baran Ger ez hatim bibe sêwan Ser tiliya te ez bibim perwan Ser dêma min bibe nîşan Ser tiliya te ez bibim perwan Ser dêma min bibe nîşan Ser dêma min bibe nîşan Bê berastî ma tu kanî Te agir ber da vî canî Bê berastî ma tu kanî Tu him şevî him beyanî Tu him şevî him beyanî. Ka deriyê xewna xwe veke li vê mêvanê meyzeke. Ka deriyê xewna xwe veke li vê mêvanê meyzeke. Xwe li min tu giran neke Şaha dilê wê te şaheke Xwe li min tu giran neke Şaha dilê te şaheke Ez rastî me te digerim Êşa dilê wê te hilgirim Ez rastî me te digerim Êşa dilê wê te hilgirim Êşa dilê te hilgirim. Gelek spas, gelek spas Spas hunermend xweş. Lawrence Amûda. Ser çavê min. Em dîsa bi xêr hatina te dikin. Ew strana jî piçkî wilo bi zehmetî te Erê germ rast. bû jî. Erê rast e. Bibûre bi rastî. Yexî mam çawa bikin cewê welatê me wilo xweş e. Belê, Em ji ber berfê û seqemê em hatine ber dereca Zem heraretê nezem sî bê û meyla çel. xwe. Gelek spas. Spas Ji xwe ana her kes jî li me guhdarî û temaşe dike. Silav û rêzê hunermend Lawrence Amûdê bo hemû guhdar û şopînerên bernameya Hunervîn û êzgeha bûyerê fêm hene. Hunermendê hêja û delal Îmad Xelef Bavê Rogeş, silavê min û hunermend Lawrence Amûdê bo te hene. Firyal Şêx Mesel Xêr Yûsif El Hilalî Mesa El Xêr gelek spas şeva te jî xweş bi Lavan Ehla Îbol Xalî û hunermend Lawrence Amûda Yûsif El Hilalî Ehla Bavê Reyan Ehla Îzaat Bûyer gelek spas Yûsifê min ê hêja Dara Omar Ehla Îbo helbestvanê hêja û delal Ekrem Omerî Lekuma minî ecmel tehîye gelek spas helbestvanê delal Mehbûba Hebîb Dara Omer Yûsif El Hilalî Firyal Şêx Dara Omer Ronî Ronî êvar baş mamoste Îbo gelek spas êvara te jî xweş be û baş be. Em ê li vir hinekî komênta bisekinînin û em ê bên li sohbeta hunermendê xwe nî hêja û delal Lawrence Amûdê tu ji kengî di vir nehatiye Rojava? Bi rastî ez her sal dadikevim. Ev dema sê sal çar sal e ser hev ez dadikevim her sal. Ez têm yanî wek dibêjin ez. Ez dadikevim welat yanî. Yanî her sal tu tê dadikevî? Berê zehmetî hebû ana ji xwe dibêjim heger ku dijmin ji dev me veqerin wê welatê me gelkî xweş bibe. Lê tu zani pê yanî em cîranê sê dijmin in. Belê înşallah ew jî wê. Lê ana bi rastî aramî ketiye bajarê me de ez dibêm qey ez bawer im Ge aramî bimîn wê gelkî baş be. Em dixwazin ku em jî em li welatê xwe û em vegerin xaka xwe cê ku em lê çêbûne jî ev yek jî têbînîk jî heye do konsera min bû li Amûdê. Qisûra min efû bikin. Hebkî wilo ez te'ban im jî bi rastî do heya saet 12 bi şev jî em li konserê bûn. Hêviya serkeftinê înşallah. Baş e Lorensê Delal em ê hinekî Pirsa bikin, em ê strana bêjin, ji xwe em ê heneka jî bikin. Em ê hinekî behsa destpêkên we bikin, gelo tê ji me re ku dest pê bike? Destpêkê te yê hunerî. Rastî destpêk dûdirêj e, lê wekû her kes gava ku bandora malbatê ji malbatek hunerî me, yanî helbestvan tê de ne, hunermend tê de ne. Di malbata min taybet jî yanî gelekî ji hunerê hez dikin yanî hunerhez in. Ez jî bandora wan li min bû û bandora civakê jî min gelek karê hunerî dikir. Yanî li Şamê, li Lubnanê mersela komê Newroza bûm berê te dî. Li Şamê di dema kesekî nikarîbû Stranek bigota me dikê Newrozê çêdikir sala 2001 û du du û sê heya jî got serhildana Qamişlo jî çêbû. Me gelek astengî dîtin yanî biranê birayê min hebûn ketin zindanê Dilşamê. Piştre jî me karê xwe berdewam kir yanî em nesekinîn me dawa heqekî xwe dikir got em jî xwediyê vî welatî ne û em xwediyê vê axê ne. Got zimanê me û hunera me jî wek a çanda vê xelkê got di nav hunera em bêjin em bêjin cîranê xwe de ê got nêzîkî me weke Tirkiye, weke Îranê, weke Iraqê bê xuyakirin em jî Kurd in, em jî miletek in, em dixwazin em wî karê xwe, zimanê xwe, hunera xwe, çanda xwe yanî Yanî em bêjin belkî tu gunehê me tune ku em Kurd çêbûne lê mixabin Kurd ev îsal bi sedê sala em vê kedê dikin û em dibên hêvîdar im ku rojekê xweş bi ser me dibe ku em karîbin em weke mirovên cîhanê bijîn. Belê. Baş e mamoste Lorenz hevalê min ê delal. Di gavê te yî pêşîn de kê alîkariya te kir, kê destek da te? Bi Xwedê yanî min bi xwe xwe çêkir ji xwe ez vaya hertim dibêjim. Yanî hertim îtîmada min ser nefsa min bû. Lê gelek hevalê min hene ji bo ez nava nezekirîn hinek bê te navê min got hinek te navê min negot. Lê gelek hevalên min hene yanî ji hunerê jî ew jî hunerê diafirînin mamostê muzîkê bûn hunermend bûn. Yanî ez têkiliyê min bi wan re pir bû û ez yanî cîkê ku huner li ku heba ez diçûm wê derê. Yanî gotiba wek dibêje dibê etlib fil ilm welew kane fil sîn. Yanî ku hunera kurdî li Sînê ba jî ez ê biçûma Sînê jî ez ê fêrî wê bama û çi hunera herî xweş hevalê min gelekî alîkariya min kir. Di malbatê de wek Mirovekî em dibêjin. Spasî dikim ji warê ku hunermendekî wek te ji me re anîn pêşî. Baş e Lorensê Delal kam. Bes bawer dikim ew li min guhdar nakin. Baş e kam herin li stranekê dijî guhdarî bikin. Ê temam. Em ê herin xatir. Fermo. Ev jî silavê min ji hevalê me rastî wilo sitfe çêbû her du stranê du hev de ê mamoste Hozan Seyid Elo ne ustaz ew jî silavê min awazî gelekî xweş in bi rastî û ji xwe gotinê hevalê min Kaptên min ji bîr kir navî ya ez wê bê bîra min. Baş e, baş e. Dawî demê ji hev dûr ji hev dûr re bêje. Fermo, fermo. Rast. Xatir nexwest û çû. Ev dilê min daye dû. Xatir nexwest û çû. Ev dilê min daye dû. Evîna sala ji min winda bû. Evîna sala sala ji min winda bû. Del min veker dilê min zû dilê min zû. Del min dilê min zû dilê min zû. Birînê min rehet nebû. Hisrê çavêm ziwa nebû. Birînê min rehet nebû. Hisrê çavêm ziwa nebû. Hêlîna jiyana min ava nebû. Hêlîna jiyana min ava nebû. Del min veger dilê min zû dilê min zû. Ji ber yarê li min zalim bû li min zalim Ji ber yarê li min zalim bû zalim bû. Maşallah maşallah gelek spas gelek spas wî dengê xweş. Ev jêr dibêjin sehl mumtena. Biçûk û hindik û xweşik. Belê rast. Ji xwe silavê min ji kaptên Yasir Osman. Nehat bîra te. Qusura Ebû bi ser me birî. Kaptên ez wî gelekî em bi hev re diştexilin. Ya min jêr got min got ji xwe li gotinê helbestê bine dibê Hêlîna jiyana min ava nebû ji ber yarê li min zalim bû. Min got kaptên ev çi kiribû ji te heya te wisa got ya gotinî gelek Xemgînî dabû dilê te. Slavê min ji kaptên Yasir Osman re ji vir hetanî bajarê Kîlê li Elmanya. Slavê me jî jê re. Ew jî helbestvana vê stranê ye. Em ê hinek komênta jî bixwînin. Slavê me ji wan re jî ji xwe ez slavê xwe ji wan re dişînim. Kesên ku li me temaşe dikin û guhdar dikin jî Bi navê xwe Lorensê Amûdê û hunermendê hêja Îbo Can jî temaşevanê me yî sosyal medya Facebookê silav û rêz ji we re. Ev demeke dirêj ez derneketibûm live. Ana wilo live li pêşiya wan ez dibêm. Tiştekî xweş e. Tiştekî cuda ye. Tiştekî cuda ye. Baş e Berzan Hisên tehiyatî lekû me û li Îzaet Bûyer FM Dara Umar Yûsif El Hilalî Bêkes Botanî helbestvanê delal Êvara te jî xweş be Îmad Seydo Minewer Rojava Mamoste Lorens. Îmadê Delal, hevalê min ê hêja, tewfîq li cemî, Berzan Fêsal, Ebû Mesûd, mesel xêr. Hemîd Hesekê Rojava, silavê me jî ji te re Bahoz El Botanî, tehiyatî lekum. Hemîd Hesekê, Yis'ed Mesakî. Yes'ed mesakum bi kil xeyr we se'ade ya galîn. Gelek spas Hemîdê Hêja, Abû Şêro, Dara Umar, Ehmed Derwîş Tehyatî lekum el fenanîn el raî'în Îbo Can we Lorens Amûdê gelek spas Zekeriya Efrîn silav û rêz hunermendê hêja Lorens Amûdê û mamoste Îbo Can gelek spas silavê me jî ji te re. Hunermendê hêja û delal Zekeriya Efrîn silav, teheyye û selam. Silavek min jî taybet jî ji mamoste Zekeriya ez têbînî kê bikim bi rastî. Zekeriya Efrîn bavê Firişte ye ez dibêm. Bavê Firişte. Silavê min jê re hene ji ber ku zindî ye wilo xweş e me ro ana wilo civatek amûdkî herêlo. Bi rastî gelekî min rwestiye. Di berhemê min hebûn an ez li Rojava çêdikim teban heft berhem in. Ez wan heft berhema gişî li Rojava ez vîdyoyê wan dikişînim. Em ê behsa wî bikin. Lê silavek min taybet ji mamoste Zekeriya Efrînê hene. Keda wî em ji bîr nakin. Saeta wî û mamoste Firişte jî xweş. Ji xwe ew jî wa ana li me dinere dengê me dike. Silavê me jî ji te re hunermendê hêja û delal Zekeriya Efrîn. Hunermendê hêja birakê min î delal Îmad Xelef bavê Rogeş. Tehîye teyîbe li fenan Îbo Can û li fenan Raqî Lorens Amûda. Tehîyatê me jî ji te re bavê Rogeşa delal Zekeriya Efrîn. Silav bo mamoste ser sera û ser çava. Meha Elî meselxêr li îzaa li îzaa Hilwe gelek spas Mihemed Hisên meselxêr Cîhan Xelîl êvar baş. Em ê li vir hinekî komêntê xwe bisekinînin û em ê dîsa bên cem hunermendê delal Lorens Amûda. Em ê Amûdkî herênê wek te got. Ekîd ya. Civatek xweş lo lo em bi wan re. Lorensê delal em hinekî behsa berhemê te bikin. Gelo hetanî ana çend berhemê te hene tu haziriya tiştekî nû dike? Bi rastî bi jimartin gavka din ji xwe me got tevlî berhemê min ê taybet stranê Gogi ana te dî ev wilo xalak hertim behsa vê yekê dibe. Îbo can tu jî vê astengê ez bêm belkî dibîni. Yanî gelo gerek hunermend awazdaner bi, gerek helbestvan bi, gerek azif bi, gerek muwezza musîqî bi, gerek xwedî stûdyo bi, gerek her ez dibînim na. Ji ber ku yanî ana gelek hunermendên cîhanî hene tek strana wan tune. Yek strana wan tune ye. Ê min jî ez wê yekê bi kar tînim. Yanî ez dibînim însanên hene jêhatî di nav me de awaz awazdaner in. Awazê wan gelekî xweş in. Tiştin gelekî xweş dinivîsînin. Helbestvan ew jî rola xwe bilîze. Yanî karekî hevbeşî ye jê hez dikim. Yanî ê muwezza musîqê, ê belavkirina muzîkê ew jî rola xwe bilîze. Fe ê min min gelek helbest û stranin Ê ê ê ê hunermenda jî gotine ku wan danime gotine bi rengê xwe bêj, bi rengekî nû, bi tewzîeke musîqa nû ez wî karî dikim û gelek jî heb hene jî ê yanî ji ji hilbijartina min in, min wan hilbijartine ji kes in ku wan helbest nivîsandine, helbestvana danime helbestê xwe, min dane mulehina, min dane kes in ku ji awazê fêm dikin. Ne ino meselen belkî ez nikarîbim awazekê çêkim lê hene Ê gog ew talent li cem wan e, ew mewhîbe li cem wan e, awazê çê dikin. Tu zanî vê yekê ne wilo bo canê. Car jî tu strana hunermend kî dibîne, tu dibê yaw çi strana yî xweş e. Mero kari bêje, bi kûn awaza yê xweş e, helbesta wê. Gotin belkî ji meselen ji helbestvanîkê bi helbestvankî bi, awaz ji yekî awazdanerekî. Na ez dixwazim vê çandê bêjim. Ev çanda han gerek named belav be. Çê nabe meselen stranekî yekî gotibe berî meselen çend sala, Bi kun ew mulehen e ne muxennî ye. Belê belê. Bes kun wî wî nêhanê yanî ew ji xwe ji mafî wî ye strana xwe bêje li kwî de bêje bera bêje. Yanî xem nake mafî wî ti wek dibêje mersela di nav kurda de xal û xwar zêlo. Ana meselen uqûd nav tirka û ereba de mersela uqûd in. Yanî ev e berî deh salan behsa yê dikir gisa ji min digot na ya û tu çi dibêje. Ana ev şer di Min jî bi xwe ew tişta ya bihîst ino wek mutehidekî heye vî fenanî dibi cem xwe her tiştî wî radibe heya hunermend jî pêş bikeve. Baş e hunermend Lorens Amûdê min dixwest ez vê pirsê jî bikim berî ku hunermend Lorens Amûdê here Ewropayê. Te behsa berhema kir 13 berhem in ser hev. 13 berhem in her berhemek jî her albomek yanî ji heft strana heya deha tê de ne. Hinek ji wan tewzî musîqî hatine çêkirin, hinek ji wan bi tembûra xwe tenê min çêkirin. Baş, hêviya serkeftinê bo te dixwazim. Ji xwe min dixwest dîsa dubare vê pirsa xwe bikim. Berî ku Lorens Amûdê here Ewropayê, Lorens Amûdê hatibû naskirin berî ku here Ewropayê. Na rastî piştî 20 sala ji strana neh xelkê nas kirin û a ew stran wê rojê hevalek min muzîsyen silavê min jêr hene ji min re stranek şand destê xwe wilo dike û vîdeo ji min lê dixe û vîdeo vê stranê vê dixe. Got ana ev strana han te gotiye? Min got erê min ji sala 2004 a digotiye ve. Ê ma sedimê 20 salê stranê goya û got em ser vê stranê yanî me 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 dikir nedikir em xwediyê wê nas bikin bê kî ye. Yanî deng bela bûbû bes keskî nas nedikir Lorensê Amûdê ji ber ku îmkaniyat tune bûn wê çaxê Îbo can zani pê. Ana sosyal medya çêbû. Her kesek û televîzyona yî di malê de yî, destî de yî telefona wî. Dikarib telefona xwe ew wek min got gavkadin wek mersela yanî sîlahê kîmawî. Dikare xera bijikî û dikare ava bike yanî ji tiştê kîmawî gelek tiştê xweş çêdibin meselen em bêjin nexweşiyê zalatan dikare wan rehet bike. Û dikare bi wê kîmayê jî dikare kuretlardiyê gişî fecirî. Fe ev sîlahê han destê gelek heba çêbûyî bi rengekî seh bi rengekî paqiş xwediyê êgo gi sana mihtewa be em jê re dibêjin ser sosyal medya ji ber ku ez yek ser sosyal medya hatim naskirin. Yanî ez ew ê yekem bûm ku youtube îtîraf min kir ji min re wek dibêjin tewsîqa a hunerî şand. Wan îtîraf min kir ne min ji wan re gotî. Rûpela te jî wesiqandin. Rûpela min wesiqandin. Wan îtîraf yanî ê min hayê min ji vê yekê tune bû. Bes piştî 20 sala ji min re bêj bê çawa yanî. Ino YouTube'a min hebû stranê min bela kirî bûn bes keskî nas nedikir kî. Guhdar dikirin bi navê hinkî din. Îca piştî ku stran min got yek stran Ew strana han wek dibêje hişt got xelkî ca li berhemê min î kevin vegerin. Fe ez her tim dibêjim yanî her insanek reqemek wî di dinyayê de heye. Wek dûlabê ya nesîb e. Tu nizanî kîjan rojê ew dûlabê te bê ser wê reqemê. Qey wek dibêje êm ez li hêviya dûlabê xwe mam û ez newestiyam. Ew jî ji wek dibêje ji hezkirinek xwedî. Min gelek astengî dîtin Îbo can. Bi rastî ji te re bêjim. Yanî astengiyê ku ji te re behsayê bikim divê heleqa te dixelas nabe. Helbet Lorenz tiştê ku mero dest pê dike wek karê hunerê ji xwe karê hunerê barekî giran e ku mero dest pê dike yanî divê mero astengiya bihemilîne heya ku mero bi ser keve. Bes nuqtak ew li min bûyî bele ha min xwe lê nekirî bele. Baş e ji xwe min ê ana pirsa wêna jî bikira min ê bigota berî ku Lorenz Amûda derkeve Ewropayê here Ewropayê. Dixwest min zanîba bi kîja stranê Lorenz hat naskirin. Bi rastî gelek stran bûn lê a yekem ku belav bû bi rastî nas nekirin a Lorenzê Amûdê. Ew ez û keçikekê dibêjim bajar û gundê me hemî evîn in. Ev ez her tim tînim ziman. Ji xwe wê rojê wî hevalê min î muzîsyen. Bajar û gundê me hemî evîn in. Ê te ji ku guhdar kirî îca? Xwe yanî xwe min jî nizanîbû. Bi rastî me jî nizanîbû. Yanî hetanî ew strana wek dibêje min te dîbû li nava baxça. Neh îcar Tu vegeriya berhemê kevin. Deng deng tebiqî ser hev me nas kir Lorenz Amûda. Eyn ev ji xwe ev muadela han dikare ji şopênara re ji kesê guhdar re kesê ku li me temaşe dike bê xuyakirin yani ew çand gerek di nav me de bela bilo. Yani îro ro wexta ku ez bibînim mesela Îbo stranek ji mulehinkî stendiye nayê wê manê ez bêm wela Îbo strana wî dizî na. Ew wî mulehinî dengê Îbo ecibandiye û stran daye. Lê piştî miştaqê efwan piştî bajar û gundê me ez arifîm ser hunermendekî pir delal Masûm Şikakî bi rastî. Ji xwe wî Ewî yanî yanî wek dibê guhertinek xist jiyana min gişî de bi rastî. Slavê me jî jê re. Slavê min jê re Masûm Şikakî mulehinekî bar e. Belê. Û û hilbijêra wî ji gotina û ji strana gelekî jê hatiye. Ewî 2050 de ez esker bûm hatim Hesekê mala xaltîka xwe. Ez arifîm ser wî însanî. Belê. Teqrîben Em wilo ştexilîn wek mersela te kar xeyo tu çi dike got wela layê xaltîka me distrê yaxê min got ez nastrêm got na ilhem tê bistrê min stranek got wilo ma sekinî wilo tiştek xerîb di min dî got xama te cuda ye tiştekî cuda got tu Lorens got naşibi kesî şêwazekî cuda got naşibi tu kesî got ka çima ji xwe re strana nabêjim got yaxê wela ne ne stran cem hene û ne helbest hene û yaxê bi xwedê birêm helbestvan jî helbestê xwe di hunermend in mezin êm ez hîna Yanî ez nikarim. Bi rastî helbest dida hunermendên gelkî mezin bi nav û deng jî û bi sedê strana dayî wan. Go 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 astengiya te stranê min go e. Go ka lawkê min defterê bîn. Defter anî teqrîben dora 150 stranî milehen cahiz li ber min kom kir. Ev yek kesî negotine. Na. Rahişt min rahişt telefona xwe min got tê bidî ya na go giş li ber te ne. Min got tu bi ra dibêjî go wela. Min rahişt telefona xwe min tescîl record vê xist û got ji nav sed stranî min teqrîben çel stranî. Hilbijartin. Û her 40 stran jî min teqrîben heta niha ka 20 ji wan gotiye. Ew jî bi zanabûn te neqandiye. Yek ji wan miştaqê te me ez hemû gava û tilkwî de bicî bûye. Miştaqê te me ji gotinên Seydayê Keleş in, tilkwî de bicî bûye Xalid Omar in. Yanî helbestvan in lo ana navê wan teqiyayê bi rastî. Hîna ji wê çaxê de yanî ji berî 18 19 sal e ne ji bo no keskî Xalid Omar nas nedikir. Bes ev helbest ji notî hatî nivîsandin tilkwî de bicî bûye. Xalid Omar gor ji min behsa yê kir got ez bekelorya bûm min ev nivîsandiye. Tilkwî de bicî bûye gelo li kîja derê ye mala te gelo canê li ser kîj halê min ji reng pêlê çema nal û xuman e. Yanî gotinî gelkî xweş in û ez hilbijartina min jî ji gotina re Îbo can tiştekî cuda ye bi rastî. Yanî gotinê ê normal ez nabêjim. Belê ez bala xwe didê me yanî. Çanda ziman tê de. Ez dibînim gotinê stranê te jî dirêj in û zehmet in jî. Ez muştaqê wî dengê te me. Kam stranekê din jî guhdarî bikin? Kam çi guhdarî bikin? Em bi îtîbar tu kete muştaqê te me, em ê herin muştaqê te me. Nînos em ê herin seba, heft. نينوس الموزع الموسيقي صديقنا من القامشلي بما انه هو من ما بيحكي كردي فانا بتشكر وجوده معنا. وشخوا براي مني عزيز جيل بش كاميرا وجي روني دست دست روني جي ما شاء الله. اف پازدرو بمريه او چند حباكي دن براستي قالك مروستيانه يعني ولو وقت بيجي پشتا خالي خو قرتي يعني. قالك سباس روني سركبتي ان شاء الله. أم روح على السبعة مشتاقة تمام وبنرجع بعدين لبرا بما انه حكى عن الاغنية اللي ايه يا الله الله. مشتاقيتم أزهم وقابا بوتا دشينم زدي سلا بريات دكم هرولنا ديتنا تدخوازم بو هردو شابا مشتاقيتم أزهم وقابا بوتدشينم سدي سلاي بريات دكم هرولنا ديتنا تدخوازم بو هردو چاوا تنابينم چمالي زنابينم چماله زنابینم چماله شیرینی دلاله نابینم چماله زنابینم چماله شیرینی دلاله ورله لیلی دور لیلی دلیلی دلیلی ور لیلی دور لیلی دلیلی دلالی ور لیلی دور لیلی دلیلی دلالی شیرین لی دلالی ور آخ ور لیلی دور لیلی دلیلی دلیلی ور لیلی دور لیلی دلیلی دلالی ور لیلی دور لیلی دلیلی دلالی شیرین لی دلالی ورلی. Her gavê ji bo te ez dilbirînim Debara wênayê gez te nebînim Berwakî ji bo te vay ez dişînim Vaye nexweşim ez dil bi evînim Her gavê ji bo te ez dilbirînim Debara min nayê goz te nebîne wê Berwakî ji bo te vay ez dişînim Vaye nexweşim ez dil bi evînim Te nabînim çi malê Ez nabînim çi malê Ez nabînim çi malê Şêrînê lê delalê Nabînim çi malê Ez nabînim çi malê Şêrînê lê delalê Were lê Wer lê lê de were lê lê de lê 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 de lê lê Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de la lê Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de la lê Şêrînê lê de la lê were lê Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de lê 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 de wer lê lê de lê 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 de la lê Wer lê lê de wer lê lê de lê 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 de la lê Şêrînê lê. Allah. Hay dest sax bû. Gelek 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 spas. Parçakî dî jî tune bû. Allah xweş bû. Parçakî siyah heye. Parçakî siyah. Bes me negot ji bo demê jî. Gelek spas. Eger dem alîkariya me bi ji bo em em hol bidin ku em gelekî bi cemawerê xwe re jî re bin û bi kesên ku li me temaşe dikin û guhdar jî dikin. Baş e Lorenzê. Ji xwe nas dikim stîdyo giş rabûne û destê xwe li ba dikin. Nizam ser komenta jî wilo yî. Komênt jî ma maşallah wilo ne. Wa. Giş gurzê gulan e. Ekîd. Amûreyên kemana dişînin. Ji me hez dikin yanî. Tev di silavê me ji war e. Silavê mû te jî ji hemû guhdar û bînerên Êzidî Bûyerê FM. Hunermendê hêja û delal Zekeriya Efrîn, bavê Ciwan Minewer Ibn Xaltî, Faiza Ismaîl Yisad Mesakum bi kulli xeyr Îbo Can Wele Dilê Fok Mamoste Lorenz Amûda gelek spas. Diya Ayaz Xidir Edwanî Ebû Cîhad Tehiyatî lekuma cemî'an Ci Aslan silav û rêz. Diya Erzîf Êvara te jî baş be Diya Ayaz Canê canê em ê yaz Sersera û serçava Elî Polat mumkin xeniyet miştaqê te me ji xwe ana ji wa me got. Faiza Ismaîl Emraed Seîd Helo xela Sersera û serçava Yasîn hunermendê hêja û delal Kule tehîye we teqdîr li taqem bûyer we îdareteha mamoste Ehmed Bavê Alan û fenan Îmad Xelef we li miqedim el bernamic Îbo Can we li kule tehîye li teqdîr we teqdîr li fenan Lorens Amûda gelek spas. Ji xwe ez bala xwe didêmê hunermendê hêja û delal Lorensê Delal şêwazekî te yî Taybet mendîk te heyt strana di ji xwe em hinekî behsa wan bikin Lorensê Delal. Em behsa wan stranên ku li ser wan meqamên giran tu çê dikin. Gelo çima? Wî şîwazê hanê bi kar tîne ji xwe tevlî ku xelk ana dawa wî meqamê sivik dikin yanî. Rast e, ew çandek ana bela bûyî li cem ne li cem me tenê li cem cîranê me jî em karin bi nav bikin yanî li cem tirka cem ereba jî wisa çêbûyî yanî kes nema dire meselen em bêjin li Terebê kevin em bêjin stranin kevin yanî em ji kurdî dest pê bikin em bêjin vegerin weke te ez hêlam tu wî bihuşta rengîn Mihemed Şêxo meselen em bêjin Mehmûd Ezîz were were Gulîzarê em bêjin ev stranin ku wilo terebî min dî cara ewilî yaw tu veger wan stranan namirin mamoste Îbo yanî çawa ji te re bêjim ya meselen strana demkî ez ê stranekê çê bikim Wê Yani em roja dibînin, em li ser ber çav TikTokê dibînin. bela bibe wê milyonek muşahede bîne bes çû ve mirî. Belê. Bes gelo wer li telîfonê xelkê bine bê ka çi stran tê de ne. Ez jî ez bû ez wê yekê dişixulim. Bandora kesekî jî li cem me heye. Bandora hunermendekî jî li min bûye bi rastî. Ez naxwazim ez behsa wê bikim. Belê. Lê ez sûdaya ji xwe re ji kesin ji xwe berî xwe digirim, ji xwe meztir. Kesin ku gi berî me dest pê kirin em wan ji xwe re dibînin wekû dibistanek, dibistanek hunerî. Îştexalîk jê kirin pirsek wilo civatek telfizyonê bû ya jî muxabelak bû. Jêr gotin ku xeyo ku yekî wek te û xwendin û dazgeha bilind xwendiyê çi tu di stranê wilo çê dike heşî hazira dibin û stranên Teqtoqe bûn yanî. Yekî wek te tu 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 xerîcê vê meheda hanê çênabit van strana çêke. Gerek stranê te asta bilind go go ez ê tiştekî ji te re bêjim. Go cemawer ew ê go ji me hez kirin bi van strana ji me hez kirin. Fe ez mecbûr im ez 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 li gor vê xelka xwe a go ji ber ku hezkirina xelkê ne bi hesanî tê. Bi zehmetî tê bi rastî. Yanî em resîdê min dinyayê di perê min tune ev xelkê ku ji min hez dikin bi rastî îro ca. Yanî ez wê hezkirina wan ji min re hêjayî malê dinyayê gişî. Fe ji bo wê yekê ez daketim cem wan min wan bi xwe re rakir. Ez ana vê nezeriya han Yanî te tatbîq dikim. Te te taybetmendîk bi xwe te çêkir te hezkiriya xwe kir. Rast e. Yanî ana ew stranê giran jî lê guhdar dikin. Zan çima? Ji ber ku ew Xelas nas kirin Loresê Amûdê tiştekî yanî bê bûyer yanî bê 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 ino bûyerek di wê helbestê de heye hetmen Loresê Amûdê hilbijartî û dibêje. Yek ji wan jî strana yekê me got kenê te di xew de dibîn. Yanî bi astekê bilind hatî çêkirin. Belkî ana me live got piçek astengiyê demê hebû me birova xweşik ser nekir. Lê givegerin mesela ser YouTube kenê te di xew de dibînim. Ji xwe ana di berhemê me hene. Yanî min pêş gelek hunermenda kirî got yaxî yanî em bi amûdkî bêjin yaxî qey tu dîn bûyî kes kî kî neh deqa li strankê guhdar bike heft meqam tê de meselen ez behsa vê yekê dikim lê ez dibînim ino ez muzîk ez ji ji stranekê ji du deqa mestir dibînim ew jî hene yanî min berhema xwe çêkirî heşt stran in di sê çar heb hene gelekî nêzîkî Hezkiriyê min in ê ku gi nas dikin bê Lawrence çilo distrê û bera ji hunerê jî hebe. Yanî bera tiştekî hunerî jî tê de be. Nayê wê manê ino ew hunera ku heft deqe û heşt deqe kes nê guhdar na. Bil'ekis ez bi xwedê telîfonê xorta dibînim, ez dibînim stranê min î herî zehmet tê de ne. Em yek ji wan em bêjin muzîsyen Ronî meselen wayê gelekî jêhatî ye. Ez lê dizanim stranê min î herî zehmet di telîfona wî de ne. Me naxwe min tiştek ji bo muzîsyena jî çêkiriye. Ji wan re jî mero çêke, ji hunermenda re jî çêke, ji kesê muzîsyen re jî çêke û ji ê guhdar re jî. Em bêjin yanî tebeqa sem'îye heye, ê ku guhdar dike, te nas kir çawa? Û ew taybetmendiya min ji ji wan stranê ku ana ez hilbijêrim kes cûret nake bêje bi rastî. Bes ê min min cûret kir û ez ê bêjim ji xwe ana berhema min nîne deh stran tê de hene. Belkî ez bêjim ino belkî deh heb jî lê guhdar nekin lê bes ez nas dikim bê min çi çêkirî. Belê Lorenzê Delal ji xwe wek dibêje zimanê me yê kurdî pêş ketiye. Ew qêsî derfet li pêşiya me fire bûye. Ji xwe yanî wek dibê ev cîlêk nih jî derdikeve. Bêtir wê li stranên kurdî guhdarî bike. Û hêviya min ew yanî li stranê kurdî guhdarî bikin. Baş em ê herin li stranekî dî jî guhdarî bikin. Lorenzê Delal ka em çi guhdarî bikin fermo. Çendî xweşik e. Staz Nînos. Helbestên mezin jî çêkirine. Silavê min jê re hene. Ev jî yek ji wan strana ye. Fermo. Xezala min delala min were ba min Zbêriya te dikem şêrîna min were ba min. Çihênike hatin navê derbasî her dilî dibe. Lê hatim bû dîtin navê çavêm kişandî bal xwe ve. Çihênike hatin navê derbasî her dilî dibe. Lê hatim bû dîtin navê çavêm kişandî bal xwe ve. Çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e. Çerdam salam xwedî dike di bajarê sînga xwe de. Hemî stêran kedî dike di êvara pora xwe de. Çardem salam xwedî dike di bajarê sînga xwe de. Hemî stêran kedî dike di êvara pora xwe de. Çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e, çendî û çendî xweşik e. Qumriyê çavayek tane li her kesî nameyzîne. Neynêka canê yezdane şayiste got xwe bibîne. Qumriyê çavayek tane li her kesî nameyzîne. Neynêka canê yezdane şayiste got xwe bibîne. Çendî û çendî xweşik e, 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 çendî û çendî xweşik e. Gelek spas. Çendî çendî xweşik e, tu ji min xweşiktir î. Gelek spas. Em behsa yekê bikin gelek heba ji min nivîsand got yanî awaz nûjen e. Yanî şixulê xortê me yê anayî nû hatiye. Belê belê ez bala xwe didê me xerbî ye. Rast e. Îca ji min pirsîn got em dixwazin bes wateya helbestê nas bikin. Gotinê bavê Alav wilo wilo Yanî yanî hilbijartina wî ji gotina re bi rastî gelekî gelekî deqîq e. Pejmir got got çar demsal em xwedî dike di bajarê sînga xwe de. Çar demsal got çi ne? Min got he min got ma nizan bi erebî çar demsal yanî fusul erbaa ye. Çar demsal yanî. Yanî fusul erbaa ew hezkiriya wî ewa hûlo xweşik çar demsala wê di bajarê sînga xwe de xwedî dike. Her çar sala de. Her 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 çar demê salê de. Belê belê. Baş e Lorenzê Delal ana li vir stranek mû te hevbeş heye. Hevdûr bêjin. Ji xwe ez gelekî kêfxweş im ez te wê stranê hevdûr bêjin. Berî ana jî min ji xwe re wilo secilandibû û ez çûm ez çûm vê hedîqa me yê eva. Azadî. Em ji xwe re wilo kir wek vîdeoklîbekê. Kam ê vê stranê bi hevdu re bêjin? Bêjin. Ez dixwazim ji dest cem te dest pê bibe. Ez dixwazim tu ya a yekê bêjî û ez ê bi te re alîkar bim. Belê belê. Yanî em ê em ê em ê bi tev re alîkar bin helbet. Belê Ronî, belê. Min te dît bû nava bexça gul sos navdan Çavên reşa gerden hezara mostanek dan. Min te dît bû nava bexça gul sos nadan Çavên reşe gerden hezar Ramûsanek dayê. Wezne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim yar Were yarê were dîlberê te derbederê Anî gewherê. Wezne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maşandim yar Were li arê ax were dilberê te derbederê Anî gewherê. Axça dikim dilim digrî dilê min digrî Lê tu çima mala min î tu emrê min î. Axça dikim dilim digrî dilê min digrî hayê Lê tu çima ax mala min î tu wî emrê me wê. Wezne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim yar Wezne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim yar Were li ax were dilberê te derbederê Anî gewherê. şêrînî. Jin şewata dilêm tu yî, tu yî lê yarê. Gelek gelek tu şêrînî. Bira şêrînî. Wez nedîm bûm ez dîn kirim ez helandim ez maçandim ya. Wez nedîm bûm ez dîn kirim ez helandim ez maçandim ya. Were lê ah ah were dîlberê te gerden zerê enî gewherê. Te der bi derê enî. Enî gewherê. Spas Lorensê Delal. Gelekî kêfxweş im, gelekî kêfxweş im. Spasî dikim me ev stran bi hev dûr got. Ka em hinek komênta jî bixwînin, em ê binerin çi komêntên xweş. Lorans Seydayê Keleş, Yislam Hessot, Lorens El Qelb, Tehiyatî lekum exî Îbo ve li kul muşahidîn gelek spas. Hemrîn Murad, Mesûd Remo, Im Ayaz, Mesûd Remo, Ehle fenan û ehla sot. Lorens El Ghalî û Îbo Can, Cîhan Xelîl, Nîdal Bavê Rodî, Rêz û Silav Lorens û Îbo Can gelek spas. Canê Canê Can ser sera û ser çava em Ayaz, Nîdal Bavê Rodî, Cîhan Xelîl, Fayîza Smaîl. Ji xwe silavê me ji kesê li me guhdarî û temaşe dike hûn li kî derekê bin silavê mû hunermendê hêja Lorens Amûda bo we hene. Ser sera û ser çava çi kesê li me guhdarî û temaşe dike Ehmed Hecî ser sera û ser çava. Ji xwe em ê nas bikin Lorensê Delal Çîroka vê stranê ji xwe li rex te hebû. Em dixwazin nas bikin çawa ev stran diyarî te bûye, ev stran ya kê ye? Em wê ji te nas bikin. Bi rastî min çîroka wê belkî min got belkî kesin ê got bi alîkar bû min re ji bo vê stranê. Ji bo navê wan ez zikir nekim belkî ji bo te'del wan neyê. Yanî Tadak ji bo cîranê me yê hawirdorê ez naxwazim navê wan zikir bikim ji bo ew jî agadar bin zanîbin ji bo çima ez navê wan zikir nakim. Lê ev stran min wexta min dixwest ez ez lîkolîna ser vê stranê çê bikim ev stran a kê ji ku hatiye pirçak biçûk min got. Min min dixwest ez nas bikim bê a kê ka hela bê çi çi cem me hene bi rastî kesekî nas nekir. Yanî xwe û vîdyek piçûk li cem min bû, ew xwediyê stranê bi xwe Ristemê Îsko 12 salî bi. Lê ez ez ê ez ê çîroka kamil bêjim, ez ê bihawilîm goz ixtîsar bikim di sê deqa. Çîroka kamil. Fermo. Ana gelek heb mixabin dibêjin, yanî heta niha ka jî gelek heb yanî kurdê me yê welatparêz jî hene. Dibêje ev stran A Nişet Artaş e, Gunul Dağ e. Ez ê ji vê de dest pê bikim bê çawa çêbû. Min lêkolîn kir. Min hiştin ku kesin herin derbasin hundirê gazetê ê em bêjin rojnama rojnama a Tirkî a Hurriyet heye. Qediye li ser wî heye. Sala 1972 de. Di plaqêta reş de ji min re hatiye. Navê heşt strana daniyê, danî Gunul Dağı enûnû yanî bê gotin, bê lehn, bê awaz. Te nas kir çawa? Belê belê. Fe ji bo wê yekê min lêkolîn çêkir min xwest ez nas bikim a kê. Dîsa derdikevim muqabelakê din dibêje di sala 1968 de derew li Miryad bû li saxa nav dilî. Dibê Cem Qereca çûyê Îtîhad Sofyat Festîvala Hunerê li wir hebû. Lawkekî biçûk li wir gotiye ew lehn dahati ji dayî me û ez dixwazim diyarî Nişat Artaş bikim. Ez ê veya rastî gişî bêjim ji bo bibe belgekirî û bê belavkirin ji ber ku min nedixwest ez behsa vê yekê bikim ji ber ku min got bera ji dev min biqerin teqrîben 20 22 kompanya li me Dadgeha Elkitronî li min vekiribûn ser YouTubeê. Qenala min YouTube giş girtibûn. Got no Kurd tişkê wan tune. Kurd diziya hunera me kirine, ev ya diziya stranê me kirine û tembûr a me yî û stran ê me ne, tişkî wan tune. Belê. Ji xeyrî kuştinê li cem Kurda tune, muzîk tune, ji awilo dadgeh vebû. Fe qenala min YouTubeê hat girtin 11 meha. Min jî min muhamî girtin li Almanya û min ez ne behsa perê wê û tiştê ku min lê dayî. Ji min re ne muhim bû ku çi qeyse pere lê ji min re muhim bû çima wê dengê me li ser sosyal medya qut bikin. Yanî her kes û li aliyê xwe jî şerê dijmin bikin. Ez bim, huner bi ê ê ê ê ê ê. Got gi raştî çekê ser milê xwe jî ew jî şerê xwe bike ê me jî em ê bi dengê xwe û bi hunera xwe şerê wan bikin û bi zanebûn. Ê wexta min lêkolîn çêkir, behs lê çêkir stranê min gelek tişt dîtin. Gelek xale hene fêde kir di mir di hundirê vê mehkema elktronî de. Min telîfon da çand û hunera a me yî Almanya. A kurdî. A kurdî. Li wê de dezgehek pir bilind heye ew jî mafê parastina hunerê dike li wê derê. Min ji xwe teban berî ku ez vî karî gişî bikim, min çû lêkolîn kir, min wek xwendinekê dîrasakê sê meha min ser mafê parastinê xwend. Mero kar çilo bike li Almanya. Şerîka key navê GEMA'yê di sala 1960 de çêbûye li seranserê cîhanê Kurd ji wê GEMA bêpar man bi rastî ji ber ku ew dema ku ew Ew mafê parastinê çêbû, Kurd ji wî tiştî re nevala bû. Yanî meselen yanî belkî Mihemed Şêxo bi dizî distrand. Stranek wî guhdar dikirin wî dibirin, îşkence dibû. Hunermendên Kurd bi seda ketine zindana ji bo stranên Kurdî yanî. Fe ji wê yekê re nevala bûn. Lê meselen cîran piçekî zîrektir bûn ji me re. Welatê wan azad bû û quweta wan hebû, karîbûn xwe bigihînin vê ev şerîka, ev cêr bêjin mafê parastinê. Wek dibê yek beraet îxtîra çêke, meselen telîfonek bi, cîhazek bi, stranek bi, kitêbek bi dixin wê şerîkê de. Wexta ku min ser xwend û ez fêrî mafê parastinê bûm, min xwe giyan tedî kesin parêzgeh, kesin muhamî. Wan ji min re riya rast dan pêşiya min. Min telîfonî wî kesî kir, ez navî nabêjim. Min got xeyo vazê vîdyekê ji te re bişînim, tu ji wê derê yî, ka ji min re agahîkê bidin. Got temam ser çava. Nerî got eh ez nas dikim, got ji te kerem bik reqema ê spîker Ekremê Anqosî. Ê got wek Tu dî dibêji ser televîzyonê dibê ana bi zimanê gurcî corcî dibêji vay ana lawkek ji wer strana min te dîtbû bêji a wî. Belê belê. Belge destî wî de yî. Ew ê wehîd ê muhamî ji mir got got kare wê CDya televîzyonê mohra wê li ser e kare bide te tê tê mehkemeyê qezenc bike. Em geriyan geriyan me numerayê anî milê xist got berî heyvekê wefat kiriye Ekremê Anqosî. Rehma Xwedê lê be ev sala berî sê sala bû teqrîben. Got wefat kiriye wele. Ê kam çawa bikin? Got a muqedîmet beramic taban emrê we dirêj be wek mamoste Îmad li piş wê derê rûniştiyê ê got li ser çapkirinê û deng wan got ew sax e. Min got kal ku yî got li Belcîkayê. Min lê xist ez çûm Belcîka. Lê geriyam lê geriyam min got kî got a mey çand û hunera a kurdê me yezîdî ne. Silavê min jê re Leyla Çildergûşî. Silavê me jî jê re. Leyla Çildergûşî xwişka hêja tê çilo alîkariya min kir ji bo Xwedê qisetekek do sê çar. Ê go Ristem Îsko ji dev hunerê qeriyayê go bûyî şêxê me Yezîdiya û weke ziyaretekê li Teblîsê heye go em giş dirin ber destî wî go yanî ez bawer nakim. Min go çîroka min jê re bêje, bêje Şêx Ristem ev însan wilo wilo bi serî hatiye û numeran bidê. Giş mir lê xist ez diçime cem wî. Sê ro têr neçûn Ristemê Îsko agir ji çavî dire. Ji mir lê xist Çawa strana min dibin û çawa xortekî kurd û tew tu ji Rojavayî wilo welatparêz bû xeyr. Yanî ez qisatê min ji te re got zê çîrokek jî bêjim bo bê belgekirin cem bûyer û bera xelk nas bikin. Ew kes in muzîsyen hene, muzîsyenê kurd hene bi rastî mixabin vîdyoyê wan ji min re hatin mero ji yanî mero yanî eyb ez behsa vê bikim yanî gerek lêkolîna bikin û ev stran ne a wî ye. Yanî Lorensê Amûdê çêkir yekem stran. Lorensê Amûdê ew stran Çêkir ez ne yanî ne betelek im ez ne ne Kurdistan Te jî bi şêwazekî xwe çêkir. Min ew stran wexta gon bela kir bi şêwazê Lorensê Amûdê hatiye belakirin. Bi şêwazê min te got tu wek çima tu nare wek wî nabêjî. Wî bi şêwazekî di gotiye. Bes wexta muzîsyenekî wek te derdikeve dibê ino meselen tu navê min jî zikir nake mero aciz dibe îbo. Bi rastî ji te re bê. Ana tu strana min te dîtbû bêje tu bê wela a Ristemî Îsko tu bi şêwazê Lorensê Amûdê bêje. Xwedê zê aciz be. Divê tu navê miyazî bikî. Tu navê miyazî neke wê çaxê dibe edem îhtîram lel fen wel musîqa. Te nas kir? Fe ew muzîsyenana dixwazin bibi belgekirin ev vîdyahan ji wan re bibi weke merceîkê. Te nas kir? Ez ê çilo herim Gurcistanê û Teblîsê û ez nas nakim. Wilo ez rûniştîm li malê, ez westiya me ji vê ji vê mehkemehan YouTube giş hatî girtin yanî ne mersela min. Te karkî mezin kir. Mebesta min ne madî bû. Na. Min dî xortekî ji min re lêxist. Silavê min jê re, hunermendek. Ez ê navî zikir bikim. Ji ber ku neqla din zikir nekir belkî min heqî xwar. Bes ez newêrim tirsim te'delê bê giz navî zikir bikim. Ji ber ku bi rastî te'delê bê yanî karin her tiştî bikin. Silavê min jê re, hunermendek ji Amûdê yî, navî Kawa yî. Kawa Badînî. Hevalek min î Şamê yî. Min got hew tu li ku yî? Got ma her ji te re lê dixim tu ji min re dibê tu li ku yî. Got kuro ma ez nizan pê el Gurcistanê. Min got çi? Got Gurcistanê. Min got ji te ji vê reqemê re lê xim bê ji te xalî û bê cewab. Belê. Got çima? Min got ji vê reqemê re lê xim ji ber ku halak tar e tê vê reqema hanê telîfonê bike. Yek şêxê me Yezîdiyayî navî Ristemê Îskoyî tê jêr lê xim xwediyê strana min te dîbûyî. Ez hê Telîfonê jê lêxist xîlalê nîv saetê çû cem wî gund. Wî anî, pê rûnişt, me muhamî girt, me belge kir, me xitim lêxist û qaxet hat ji min re. Ez çûm cem muhamî û miqediman ji YouTubeê re, di riya Kawa re, di riya hevalkî min î hêja jî ew jî li Almanyayê tercüman muhellef e yanî mutercem qanûnî ye. Bi min re hat cem ê muhamî û hevalek min î Alman. Ez bi ser ketim û min devê 22 kampaniya girt û stran yanî heta yê muhamî ji min re got, got kare ana dadgehê dijî veke tu mafê xwe jê bistîne. Min got yaxî bera ji dev me biqerin, bera nêzîkî me û rojava nebin. Yaxî strana me ana ji me re yî û stran a kurda yî. Kî ji we dibêje ana mafê we yî, kes nikare nêzîkî we bibe ji we re yî. Ji we min ji we gişar aniye ew stran xeyr. Baş e Lorensê Delal, spasî dikim ji bo vê xebat. Ev piçkî bi kurtî bû qisûra me efû bike bes divê ez vaya bînim ziman ji ber ku gelek Gelek tişt ser vê stranê çêbûn û her kes ji xwe re tişkî dibêje û çîrokekê dibêje. Hîna sax im çîroka rastî ev e. Belê belê. Û ê ku kesek tiştekî li cem hebe jî kare bi min re agahiyê Spasî bide. dikim Lorensê Delal ji bo vê xebata te, ji bo karê te yî mezin spasî dikim. Ji xwe dema me jî nemayê, dema me yî bernameya me jî. Ez dibêm qey we deh deqe zêde da min. Hindik mayê. Em çi qeysî bidin te jî em wek dibêm têr nabin. Gelek spas. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te, gotina te yê dawî û strana dawî. Guhdar û bînerên delal, şopînerên ezîz li vê dem gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din mêvanekî nû spasî ji bo her du hevkarê min Ehmed Merwan Ehmed li ser kontrolê û Şêrîn Misewer ser weşana zindî. Silavê min ji we re hema re ser sera û ser çava ana hûn û hunermendê hêja û delal Lorens Amûdê bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji xwe ev strana hanê ez ê behsa bûyera wê jî bikim. Ev stran ji bo Efrîna birîndar e. Ji bo Efrînê ez ê bêjim. Min ev stran çêkir wexta ku Çi tê bi serê miletê me be ke miletê Kurd û bi taybet bi rastî Efrînê gelekî gelekî tadelê hatiye. Min ev helbest bi tevahiyê Rojava û bi taybet jî ji bo Efrînê min çêkiriye. Yanî wergerandina vê helbestê yanî hey xweda ka til ku dema baweriya me bi tişkî nema. Yanî gelo ma qey yanî yanî tê serê Kurda tenê ma qey zarokê wan ji ê me çêtir in. Were renga bi dejînê Fermo. A pênca nînos. Were renga bide jînê ta go geş bibe jiyan. Em westiyan ji vê xwînê gazî dike derbîran. Were renga. Renga bide jînê ta go geş bibe jiyan. Em westiyan ji vê xwînê gazî dike derbiyan. Hey Xweda tilku dema Rojava gazî te dike. Hey Xweda tilku dema Rojava gazî te dike weyê. Çiqas dewran ji me re divê em bi şahî te hemêz kin ax Rojava. Çiqas dewran ji me re divê em bi şahî te hemêz kin. Ma çend qurban ji te re divê li bin gavê te em rêz kin. Çiqas dewran ji me re divê em bi şahî te hemêz kin. Ma çend qurban ji me re divê li bin gavê te em rêz kin. Ey Xweda tilku dema baweriya me tişkîna ma. Hey Xweda tilku dema baweriya me tişkîna ma. Me tirs avêt ji dilê xwe hew vedgerî koledarî werem hildin ser milê xwe ala spî bi dildarî. Me tirs avêt ji dilê xwe hew vedgerî koledarî werem hildin ser milê xwe ala spî bi dildarî. Ey Xweda tilku dema baweriya me tişkîna ma. Ey Xweda tilku dema Rojava.